Merhaba arkadaşlar, ben Abdullah Karali. Yine güzel bir kitap akşamında daha beraberiz. Yine sizler için bu akşam çok güzel bir eser tercih ettim. Francis Bacon'ın Yeni Atlantis isimli kitabı. Bir ütopya kitabı ve çok güzel bir eser. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen kitabımıza geçelim. Bendeki kitap Doksa Yayınları'ndan çıkmış. Açıkçası beğendiniz mi derseniz dizgisini çok fazla beğenmedim. Bazı yerlerinde imla hataları var. Virgüller yanlış yerlerde konumlandırılmış. Birkaç kısım hatası var, yok değil. Ama anlatım bakımından, dil sadeliği bakımından ben bu kitabı tavsiye edebilirim. Yani bu yayın evlerinden çıkan kitabı tavsiye edebilirim. Başka bir yayın evinden çıkmış olan kitabı inceledim açıkçası. Onun baskısı da güzeldi, onun da dili güzeldi. Ama ben bunu tercih ettim. Sizler de bu kitabı çok rahatlıkla 1,5 saatte okuyabileceğinizi düşünüyorum. Kitap 60 sayfa. Aslında bir 150-200 sayfalık bir eser ortaya çıkabilirmiş bu kitaptan ama 60. sayfayı yazarken yazarımız ölmüş haliyle. Kitap bu kadar. Bu 60 sayfada dahi çok güzel şeyler anlatılmış. Ütopya nedir? Biraz Ütopya'dan bahsedelim. Ütopya aslında olması istenen ideal bir toplum, aslında olamayan. Yani kelime bağlamına da baktığımız zaman topya aslında ülke demek. Ütopya olduğu zaman olmayan, yani yok olan bir ülke, yani ulaşılamayan bir ülke. Kişi tarafından hayalize edilmiş, herkesin çok güzel şekilde yaşayabildiği bir ülke demek Ütopya. Tabii direkt bu kelimeyi duyduğumuz zaman aklımıza gelen Thomas More'un Ütopyası. Onu da okudum. Aslında Francis Bacon'ın Yeni Atlantis ile karşılaştırılabilir. Hatta güzel de bir karşılaştırma olur. Ama ben bu videoda sadece Yeni Atlantis'ten bahsedeceğim. Çok fazla More'un Ütopyasına girmeyeceğim. Çünkü o daha sosyal ve siyasal bir Ütopya modeli. Burada ise bir bilim Ütopyası var. Yani buradaki adamızda aslında bilim yapıyor. Hemen biraz kitabın içeriğinden bahsedelim. Hikayede ne bulacaksınız? Evet, burada bir hikaye var. Yani Ütopya derken bir kişi fikrini anlatmıyor, bir hikaye üzerinden anlatıyor. Peru'dan yola çıkmış olan 26 kişilik bir gemimiz var. Bu gemi büyük bir denizi aşıp Japonya'ya ve Çin'e ulaşmaya çalışıyor. 12 aylık yiyeceğini de gemiye yüklemişler ve gemi çok güzel 5-6 ay geçiriyor denizde. 5. aydan sonra 6. aya doğru bir büyük fırtınayla karşılaşıyor. Dua ediyorlar, oradaki 26 kişi dua ediyorlar. Diyorlar ki Allah'ım sen bizi topraktan yarattın ve bizi yine toprağa kavuştur. Ve ardından bir adaya ulaşıyorlar. Adaya ulaştıklarında onları karşılayan kişiler adaya yaklaşmalarına ilk başta müsaade etmiyorlar. Sonra onların da Hristiyan olduklarını öğreniyorlar ve aralarında bir etkileşim, bir mektuplaşma oluyor. Ve belirli bir süre için onları adaya alıyorlar ve hikayemiz bu şekilde başlıyor. Ve anlatıcımız hikayeyi anlatırken orada Ütopya adasında görmüş olduğu, yani Yeni Atlantis adasında görmüş olduğu şeyleri bize aktarıyor. Biz de bu bağlamda o adadan haberdar oluyoruz. Burada aslında Thomas More'un Ütopyasından en büyük fark bunun bir bilim ütopyası olması. Mesela adamızda neler var? Adamızda bir kule var. Bu kulede gökyüzüyle ilgili çalışmalar yapılıyor. Bir belirli rasat diyebileceğimiz, yani gök cisimlerinin hareketleri yine bu adada inceleniyor. Onun haricinde mağaralar var. Mağara içerisinde fizik, kimya deneyleri diyebileceğimiz tarzda çeşitli bilimler yapılıyor. Diğer toplumlarla bu adanın bir bağlantısı aslında şöyle var. Her yıl, yani her 12 ayda bir gemi gönderiyorlar. Bu geminin içerisine bilim insanlarını koyuyorlar ve diğer devletlere göndererek dünyadan haberdar oluyorlar ve bilimi takip ediyorlar. Yalnız dışarıdan bu adaya yabancı kabul etmiyorlar. Böyle bir adamız var ve bu Ütopya adasında sizi güzel bir maceraya çıkartacak bu kitap. Bilimin nasıl bir ütopyaya dönüşebileceği bu kitapta oldukça güzel işlenmiş. Biliyorsunuz kitabın içeriğinden çok fazla bahsetmiyorum. Çünkü bunu bir özet niteliği olarak izleyenler kitabı alma gereği duymuyorlar.
Haliyle burada keseceğim, heyecanlı yerinde keseceğim. Gerisi için bu kitabı okumanız gerekiyor. Yine güzel bir kitap incelemesinde daha beraber olmak ümidiyle kalın sağlıcakla.